ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas na pauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amo dan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si kamot manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado kamayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at met ti trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabages. Ada ka di parikot? Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di nga agmay-may sa. Isu nga inasitgan ka manang. Ay, adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kitdi Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbagpay ka ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nana, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasam, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Aganad ka nga masidag. Agarudok ka. Tapno di da ka madlaw. Siyak mat ije bangir. Aganad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong ditoy. Iawag mo. At ti may sa agrupo, kat iti makan nawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan, kat agan-anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasamak, Anti? Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, Anti. Ipanda kayo pa di ospital, Anti. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kani Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, Ante? Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa.
Madlaw iti panagsasauna. Hindi ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti may sa tisakak. Binusalan ti may sa tingiwat ko sana kinrakad. Diyada dumagat dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagribangan mi dayta, anti, timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da kan kwa na. Saka na, nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Oh, ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa iti inala dagiti managdakdakas iti balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag tanang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay matadagos da Tom kan Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isuasaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inalada lang arudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti ka barbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw damot diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan ba ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda ti naderder ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawel dagiti ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday ta ulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot. Kat inrepet da itingiwat ko. Ay, una yan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, no naira na nga awan da Tom kan Janet. Ay, daytan ti jak amo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat da Tom kan Janet, nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadag iti anak ko. Tada ko mamat agyan, ijay balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Wen gayam,
Damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Nagpulumot laangan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laang. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos, idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ah? Ay, kasta ko mga rood, balasan ko. Ang pimanaw damot ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni Jabalayda, dandani mo't nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanain. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali, tasyak mo't timang bambantay kan kwa na. Ni mo't Jose ti mga asikaso kan kwa na iti ospital. Awan ka di pa imay kadag iti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay Balayo. Itako mati panagawid yo. Agyaman ak unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, kan agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong kan agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamirisak itan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanendak ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di tabalay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabahok. Ay, ading ko, italaang anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pag ko naamat, manang, naglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasan ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, anti. Blowout ita damanong Tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Wen balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga maipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapod no.
ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang, aswitek ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta iti alawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.